Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 13, Sea Creatures. Poisson, poisson. Dauphin, dauphin. Baleine, baleine. Requin, requin. Pyèv, pyève. Jofi, jofi. Chevrèt, chevrèt. Oma, oma. Krab, crab. Zetwal Lanmè, Zetwal Lanmè. Phoque, phoque. Tòti Lanmè, Tòti Lanmè. Zangi, Zangi. Thank you for watching. Visit our website for more on animals.